Energy Research Institute at NTU, TU yang re, ndai research center re. Ndai hki, ndai wa NTU i, NTU na labau kachyi mi nye na hta sinda rai sha rai nga, sai wa ni mi ni. Official open wa, ndai, anhte ndai research center 2010 gaw hpaw hpang wa ai. 33 commercial partnership lawm ai, partnership gaw kaga hpung ai kaw na ni hte mung pawng na galaw taw ai, university law law kaw na ni hte pawng galaw ai, commercial na yang BMW kaw na ni ma sa galaw ai, Rolls Royce ni hte ma anhte pawng galaw taw na ai nga, na joint industry program nga ai, na yawng i, anhte madung gaw ndai sustainable energy research, wind, marine, energy storage, green smart building, fuel cell, ndai ma galaw ai. Ngu jang anhte gaw marine ma galaw ai. Marine gaw green ship, green boat, dai hpe madung galaw ai. Ngu jang pyi na solar energy, solar fuel center. Pyi e anhte yu wa gaw ndai photovoltaics ni galaw ra nga, nanhte gaw flat ni, ya hpang gaw coating ni, ya gaw solar cell nga yang gaw yawng pat zawn zawn ai sha nu mu ai, ya hpang gaw tingbaw si zawn zawn sha rai mat na hku rai nga, si tawk dat yang, dai kaw na electricity pru wa na hku. Dai hku galaw taw nga ai. Awng ma awng dang sai, shanhte ya dai lab hkan, lab scale hku na gaw galaw ngu sai hku rai nga. Commercial ni na matu gaw sumna nu na nga re, hpa na i ngai gaw, efficiency wa n kaja taw nga, wora ashe ni hpe commercial n lep taw ai hku rai nga. Ngu jang ndai gaw, Center for Electricity Mobility nga mi e anhte yu ngu sai, ndai motorcar ni hpe energy storage galaw ai hpa na dai ni galaw na rai nga. Anhte madung gaw ndai center mali hte ran taw nga hku rai nga. Energy storage, fuel cell, green smart building, maritime engineer, solar energy, wind and marine, electromobility, ndai ni galaw taw hku rai. Ndai gaw energy storage. Energy storage gaw ya ndai gaw kai hot rai nga, energy storage nga ndai battery sha mu le i. Ya gaw, ndai battery, lithium ion battery, redox flow battery, ndai vanadium battery nga ndai rai sai. Ndai battery ndai gaw hpa baw re i nga ha, electricity hpe hka hku mai storage galaw ai. Electricity le, ya anhte gaw electricity jan taw le, jan taw electricity ni hpe shi gaw charging twi na hpang de hpe hka zawn zawn mat ai. Electricity hpe ndai hka ta gaw, ndai gaw storage galaw ta ai nga. Ya electricity ra jang she dai kaw na ya kalang bai shaw la na. Dai gaw, ai jang, mi ga gade rai timung mai storage galaw nga. Ya gaw gade ram, ndai electricity seng na gaw gram shara rai taw sai nga ha. Ya anhte stock market chye nna, stock market le, stock market kasup ai hpa le. Electricity hpe ndai hku kasup taw sai ya gaw. Electricity gaw ya shani hpan yang gaw masha grai lang ai le. E gaw shanhte gaw dai hte gaw electricity bill gaw tsaw taw le. Uma 1 unit hpe pya 40 rai taw le. Shana 12 hpang de gaw kadai n lang sai. E electricity bill gaw pya 20 rai mat ai le. E gaw 1 unit gaw pya 40 gaw nya 12 nai su pya 20, half, tawet, half nan tet ta le. E gaw ndai electricity megawatt ngai gaw, tan 40, tan 100 nga sai na, tan 100 nga nu ga, e gaw tani hte 20 million gumhpraw n dep. Stock kasup sai ya, ya dai hku nan kasup wa sai, dai majaw ya ndai storage ni gaw very hot. Ai, manu hpa shaloi, nanhte gaw hte su Allah. Su galaw, manu hpu ai ten gaw, a bai ta cha. Jahpawt e shana sha 20 million amyat lu na. Dai wa she, ya nang driving force re ai hku, ya nang gaw stock hku na sai, ya ndai Singapore kaw sha n sai, ya ndai gaw ni wa, ya anhte electric cooling ni wa anhte galaw taw sai ba. Ya anhte district cooling nga dai gaw ni sai. Shanhte ya electricity peak hour ni hpe gaw, electricity dai hpe yawng shut down galaw ta sai. Dai shana aten shaloi gaw shanhte dai hpe kasi hkra, yige ni hpe kasi hkra galaw ta. Kasi hkra galaw ta na she, ya peak hour rai sai nga, dai yige ni hpe ye hpyaw na he bai jaw. Dai galaw na. Ai jang he, dai kaw nan shanhte wa million hku amyat cha taw le. Ya gaw Singapore sha pyi n sai, ya gaw Malaysia kaw ra sai nga yang, ndai kaw na Malaysia de bai jut sha na. Dai gaw ya Asia hpe ndai grid system galaw wa sai nga. Ya grid system galaw wa jang he, ya ndai market, stock market kasup ai hku sha, nanhte gaw energy storage kaba kaba law ni hte, gara gaw zi paw taw, ya Indonesia gaw zi paw taw, Indonesia na shi mari la na, na gaw stock galaw wa sai. Ya gara de manu hpu taw sai, hpu gaw sa jut sha gaw sai. Dai hku stock kasup wa hku nga. Electricity hpe gaw dai hku kasup wa sai hku nga. Anhte memo ya gaw ba n lu shi. Masha gaw electricity hpe gaw. Stock hku ya kasut wa sai. Ya gaw Singapore gaw grant hkra rai wa sai ma. Anhte grid system le, central grid system a, ndai Asia hpe grid galaw taw sai ya, Asia ting hpe grid system galaw taw na. Dai gaw, lyasit ni hpe gaw shi mi na zawn stock hku kasut sai le, mi na hku galaw. Singapore dai hta lai ma dai hku rai nga. Grid hku na n galaw sha hte, ndai micro grid nga na bai galaw. Madu hkrai madu kasha kachyi sha gaw galaw da. Galaw da na hte, dai kaw na she shi gaw electricity shapraw le ya kaw na he, B2G da, building to grid system. Ndai building langai gaw, ndai gaw system langai galaw da na, shi kaw na she wan, wora she de bai dut chyang na hku. Ya, building jahku, wan dut chyang mai gaw galaw na hku. Galaw wa na hku. The B2G system. Ndai Singapore na, ndai shanhte na plan, long plan nga. Ya, ndai building gaw first phase rai nga. Dai majaw fuel cell, mi na zawn fuel cell. Shani wan paw ai ni solar ni nga, shaloi shi gaw hydrogen hku na storage galaw da sai. Hydrogen le storage galaw da. Shana, wora hkan electricity bill lung wa shara hkan e gaw, mi na hydrogen ni hpa ni dai hpe she electricity convert galaw na bai dut chyang na hku. Ayo, every building gaw gumhpraw lu galaw nga na hku. Every building gaw gumhpraw shang na hku. Ya, shanhte plan. Dai majaw ndai tam gaw, ndai gaw building 40 galaw na. 40 galaw na, ndai building gaw, ndai building gaw fuel cell. Hpang building gaw ndai gas turbine. Mini gas turbine. Ndai gas turbine gaw na electricity gaw storage galaw na dut chyang na. Hpang building gaw ndai shanhte na plan. Grai big plan nga ai hku rai na. Ndai gaw ndai test bed ashe ni, pilot plan, ya ndai energy storage ni, dai ni galaw ai hku rai na. Mi na hydrogen storage ni, ndai power generation ni, ya ndai gaw, main grid system hku n galaw sha, micro hku galaw maw na hku. Micro galaw maw na she ndai, shanhte gaw bai dut chyang na hku, galaw wa na hku. Ndai building, ndai wind ni, mi na zawn, ndai solar cell ni, ndai solar cell ni hpang yawng galaw wa ma. Ya ngu jang, anhte ndai DC AC grid nga, ya ndai gaw kaw galaw na. DC AC grid nga. Anhte appliance yawng gaw DC rai taw nga. Kaja wa jan kaw na lu ai solar panel mung DC rai taw nga. Dai hpe DC kaw na AC pyau, AC kaw na DC pyau dai hku masin rai taw nga. Aya dai hku n re sha, DC kaw na DC direct ginna hku, ndai DC AC grid nga na dai bai ginna hku. Ya ndai ni gaw DC AC grid ni, smart building. Ndai gaw maritime ni, sanghpaw hte seng ai ni galaw ai. Ndai ni gaw anhte hte pawng galaw taw ni rai sai. Pawng galaw company rai. Ndai solar energy fuel cell, mi na solar energy cell ni, coating ni hte mai galaw sai nga, ndai ni rai sai, hte mai galaw sai. Ndai wind and marine renewable energy. Ndai mi na electromobility, mi na ashe storage galaw ni. Ndai anhte hte pawng galaw taw ni rai, na Cambridge ni, na EDB, Rolls-Royce, Bosch, IBM, Toshiba. Ndai ni gaw mying kaba ai, nga mai ni gaw, ndai LTA ni, DSA ni, BCA ni ma. BCA ni ma. Okay. Na gaw ndai shanhte tam kaw galaw na. Nanhte tam kata gaw, tam kata gaw rawng hku na galaw na. 50 hectare gaw, ndai galaw na galaw sai. Mai sa. Dai shawng na matu shanhte billion, billion, billion hku na, shanhte galaw da, save galaw da, spend galaw na. Dai majaw ndai gaw, majoi na hku hkraw hpe gaw, majoi jai ai hku langai. Ndai gaw, ngai ma lawm taw nga la. Nang gaw, ndai gaw, anhte Wunpawng myu sha ni. Ndai ma na, ndai dat mung gaw, myu, madun yu nga, na satellite re. Ndai satellite hpe jawng ma ni galaw re. Jawng ma ya, NTU jawng ma ni galaw re nga. 2011 gaw asoya galaw re. 2011 gaw Singapore asoya gaw satellite yu dat sai re. 2013 ni, 13 gaw ngai jawng ma ni satellite yu dat sai hku nga, asoya hte apyai nan yu galaw ma nga. Dai hpe, anhte Wunpawng myu sha ni lu galaw tin, dap mung gaw sa lu gyet la sai hku nga. Anhte Wunpawng myu sha ni. Dat da sai, shanhte dat da sai, 2003 hku dat da sai. Ashe India kaw na rocket hte, India rocket hte sa da sai hku nga. Kaja ndai lab gaw, mi e sa, ndai packing galaw na ting gaw rai nga. Kaja, 2 hour ram, early yang, du yang gaw yawng yu na hku rai nga, dai yu yu wa nga. Ndai gaw, ashe na, CPU, computer hpe hka kaw sing da sai. Ndai hka kaw sing da na ra ai. Dai let ma, na, ashe ni gaw sa mu da sai i. Technology gaw grai wa na, ngai ndai Singapore nnan du shaloi 2010, 2005 le, 2005 le du shaloi, nye na professor wa ndai CPU cooling hpe akyu akang galaw ra nga, hpa na nga ndai market gaw billion hte nga ai. Masha ashe, data center ni, gamer ni, game kasup ai ni gaw computer grai hte wa le, ndai computer kasi mi na le. Dai nye na sara akyu galaw na ngai hpe nang ashe hka, ndai hka hpe, ndai hka ashe metal i design galaw na, ndai gaw shakap na galaw wa sai. Galaw wa na shi patent ni hpa ni mara, patent ni mara na market ni galaw, market hkra shang sai. Dai shi n-gawng dan shi, shi manu hpu na fan cooling hpe shi market n lu shang sai, galaw nga. Ya teng gaw, yawng ten na ma se hpung wa, moi wa hka hpe kata wa bang, ya wa, computer hpe she hka kata wa bang ma se hpung. Ya ndai cooling computer cooling, ya ndai lang wa na, ya ndai ND gaw katma u zong shanhte sa, data center gaw shawng, shanhte shawng kalang wa na, ndai gaw chemical i, ndai chemical kaw na, ndai chemical kaw na hydrogen shapraw ai, hydrogen shapraw kaw na ndai fuel cell re, ndai kaw na wan shachyi taw sai, chemical hte hydrogen shapraw wa ai sai. Ndai rai sai, ndai gaw, moi, anhte kaji nga le, she hka hte motor gai gaw dai nga baw le i, dai baw rai nga. Ya shi gaw shani e gaw solar hte hka hpe separate galaw gaw, hydrogen hte oxygen hpe hka gaw, ginhka gaw ai. Ginhka gaw na dai hydrogen hpe she la na she wan bai shachyi ai. Oxygen hpe gaw nta kata gaw, fresh air hku na bai bang ai. Dai hku na bang ai, ndai. Shanhte research galaw na hydrobridge nga na galaw na ai. Ndai gaw, ngai naw dap hpung bang na mu, ndai gaw, abuk ma nang hkau zaw ma ma, kanau David ma, anhte lu sa yu hku nga, genetic re, biogenetic. Genetic re nga, hpa baw, shanhte hpa galaw da ai nga ai, nga le, u hka kata gaw nga ai, nga gaw ayawng pru ai le, light pru ai. Dai kaw na genetic hpe, dai light pru ai genes, DNA kaw na genes hpe la na, yu yu nga kata gaw bang dat ai le. Bang dat ai hte, dai nga na hat wa ayawng pru gaw le. Ya nanhte internet kaw ma yu dat yang, genetically modified animal nga na kayen yu dat yang mu na, nyau wa shana yang ayawng pru gaw le. Shanhte dai genes, DNA hpe shanhte dai hpe kat la na galaw dat, ashe kaga DNA hpe combine galaw le i. Ashe X, ashe le X-Men ka yu ma se le i. Dai ka na ura ashe le, masha wa single htu wa wa re na le. Dai genetic modifying galaw da le. Hpe yu shin ye da le nga. Kaja wa mung sum na gaw awng dang ai hku nga le i. Ashe kan, u ni amun n du hkra galaw gaw le. Gaw na sa na, u hpe amun n du hkra galaw gaw le gaw ni. Amyu myu chyam na, amyu myu awng mi nai hku gaw rai nga. Dai masha hpe gaw, asuya ni hku na nan, n chyam hku nai hku nga i, shanhte na, she, hpa baw da, research, she, scientist ni na. N chye shangun ai ni law law. Dignity, she, na, dai majaw, shanhte n chyam hku nai hku nga. N chyam hku nai gaw, ya, ndai Singapore gaw, ndai bioengineering hte seng na gaw, ndai mungkan gaw top nan re. Top nan re mung gaw, shanhte ram na gaw n re, shanhte policy kaja na rai nga. Policy kaja na mung gaw, shanhte moi, maigan kaw na, ashe stem cell i, stem cell research galaw le. Stem cell mung gaw, cell na original shaloi byin ai rai nga. Dai original cell ndai gaw, shi gaw heart hte ni yang, dai cell gaw heart byin wa. Dai cell dai na, ashe gaw, kara hte ni ai nga yang, kara byin wa ai. E gaw, the theory ya nga yang gaw, very, ashe, exact rai nga. Uma heart failure byin ai nga yang gaw, heart atit hpe galaw na, asa htu na heart galaw na. Ndai NU mi na NTU gaw gara du hkra awng mi sai nga, liver du hkra awng mi ai. Liver hten taw sa, liver hpe yawng kat shaw wa ai. Shinggan gaw dai nang hte bung ai liver hpe, shanhte shinggan gaw, na matu liver galaw da ya ai. Woi kata wa bang ai. Cell kaw na la na kabu bai galaw ya ai. Genetic. Dai stem cell hpe tutena galaw ai hpe America ni stop kau ai. George Bush Junior, Senior kun, Junior kun, shi shaloi stop kau. Hpa na i nga yang gaw, dai stem cell hte gaw, original cell re majaw gaw, 16 yet ta dade da na la ra. Ai nga hte, dai 16 yet ta dade da na la sai nga, Dai George Bush gaw shi Christian, strong Christian re majaw, 16 ya dade la mung masha re nga na, American kaw na asoya hku na grant yawng hpe stop galaw gaw. Stop galaw gaw, dai American naw Uropa kaw na ndai bio engine ni yawng gaw alut let me byin wa ai. Asoya na hkau kan da. Dai hpe အခွင့်အရေး, Singapore အခွင့်အရေး la na, ndai Biopolis nga kaba law hpe hpaw wa ai. Mungkan gaw the cheapest lab galaw kau ai. Lab gaw dai maigan kaw na company ni yawng gaw nang Singapore de htawt wa galaw nga ai. Dai Singapore ndai bio engineering gaw top ngu mai tsun ai galaw nga ai. Ya ngai jawng lung wa shaloi gaw ngai hte ndai room, she lab mate gaw shi gaw ndai cell ka sha de galaw taw ra nga ai. Cancer cell gaw pwa na le, shanhte si htu Smith galaw la, si htu Smith gaw, Smith, she le, hkring hkring si htu ra gaw, nung de sha le, si hpe alung galaw na, kata gaw bang kau na. Dai cell wa he, dai gaw, shanhte na micro channel gaw cell growth hkra hku byin wa ngu hpe study galaw nga na, dai galaw wa hte, rau PhD galaw ga nga. Dai, Karai Kasang hpe, grai chyeju dum ai hku rai nga ai. Hpa nai nga DNA ngu gaw ngai tan 9 rai jang she na ga le. Na ga ngu gaw, na ga ngu gaw, masha ni tsun na na ga sha. Nye manang dai wa gaw, she Myitkyina na bungmu ung ai nga, Myitkyina Mawata ughta na kasha rai nga. Shi gaw maigan kaw na laika buk ni, dai prat gaw internet prat ni hpa ni n re ai rai nga ai, dai laika buk lu hti wa gaw sara ji rai nga ai. Shanhte she yawng chye taw hku rai nga ai. Ngai gaw dai ni chye lu jang, shanhte nta gaw laika sa hti dai hku rai nga ai. Shi gaw dai prat kaw na shi gaw BBC de san na she DNA ngu hpabaw, hpabaw gara hku function ngu hpe shi gaw san taw nga na dai hku rai. Dai ten gaw ngai gaw DNA ngu gaw hpabaw re ai hku n chye hku rai nga ai. Dai ten dai ni gaw Karai Kasang shaman chyeju a majaw DNA ngu hpabaw re ai ngu hpe mu lu ai hkawhkang jaw ai hku rai nga ai. Ndai gaw nye nan lab rai sai, nang ndai kaw rai. Ndai kata kaw rai. Nye nan lab gaw, ashe re, ji wai ji wa ni na bungli rai nga, jum shadu bungli rai nga. Shi gaw, ndai Singapore gaw madung, Singapore na အဓိက ashe gaw, weather gaw humid re ai, humid ngu gaw moisture grai law ai, moisture grai law ai, ya nanhte lam hkawm nang chye na, hkring ngai salat lu wa ai la, dai na baw byin ai, dai baw n byin na matu e gaw, ndai aircon ni hpe grai kasi hkra galaw ra, ya energy grai ma ai rai nga, energy grai ma ai, ya ngai galaw lab gaw, ndai jum yu ni hte, lithium chloride nga jum yu ni hte, ndai moisture hpe absorb galaw dat ai. Absorb galaw dat na, ndai jat hte bai regenerate galaw dat na, hka bai galaw wa. Ai jang he, ndai, ya ndai lab ndai gaw, dai jum hpe dai hku recycle galaw ai majaw, moi hta ma hkrat mat ai, hka ma hkru wa ai, nbung kaw na hka shapraw la ai hku rai nga ai, ndai nbung kaw na hka shapraw la ai hku rai nga ai. Ai jang he, ndai Singapore ni hpe ra sha ai hku rai nga ai. Shanhte gaw humid ma byin taw le, humid ma byin taw ai, ngu jang hka ma lu na re nga jang he, shanhte naw hka yu ri lu ai sha bai rai nga jang he, hka ma lu na re nga jang, shanhte grai myit lawm ai hku rai nga ai. Dai commercial byin na matu grai lu yang ai hku